E te iwi tokorua ngā manu kura kua hono mai mō tēnei hōtaka motuhake. Tuatahi ko te tumu whakahaere i te rautaki ipu whutupōro o te ao mō Te Puni Kōkiri a Paora a Munson, tēnā rā koe Paora. Kia ora koe Scotty. Me tō tātou mātanga hākinakina me Tūmamao Harawira, tēnā rā koe e Tū. Kia ora e mara. Nō reira Paora tuatahi ki a koe, kua tae mai te wā, āe rānei kei te rite tātou? Tino rite, rite, rite rawa. Ātaahua te kite i ngā waka o o ngā iwi o Hauraki, o Tainui, o Ngāti Whātua, o Te Tai Tokerau e kōkiri ana i te kaupapa, ātaahua te kite aua waka i runga i te moana i tēnei rā, ināia tonu nei. Ā, me taku mōhio anō i ngā wiki e rua kua hori ake nei kua tino horahia e te Māori tana whāriki e kīia nei, nau mai haere mai te ao ki Aotearoa, Ātaahua te kite i ngā marae me ngā iwi e whakatau ana i ngā, i ngā tīma ki ngā tōpito katoa o tō tātou motu. Ātaahua, kare kore he kupu tērā ka tino rāngona i roto i ngā rangi e tū mai nei. Tū pēhea ō whakaaro ki te whakarewatanga kei te haere ake i te wahapū o Tāmaki Makaurau i tēnei wā me ngā waka 24 e tere ana i te wai o Te Waitematā? Ā, he mea pai tēnei i runga anō i te, i te kitenga me kī, ā, ko ngā kanohi hōmiromiro, ā, kai rāwāhi, kei konei anō hoki, te hia Kē piriona tāngata e kitea ana i te āhuatanga Māori i te whakatūwheratanga mai o Tīpū o te Ao. Ki te kite mai i ngā waka Māori he mea tawhito, he mea nō ōnamata, ērā tū āhuatanga katoa ka kōkiritia e te Māori tēnei kaupapa. Kātahi rā te kaupapa mīharo ko tēnei. Kare kore, ko te hia piriona tāra kei te mātakitaki hoki i te karere i tēnei wā me kōrua. E whakarongo ana hoki ki wā kōrua kōrero i tēnei wā e te iwi kei te kite koutou i ngā whakaahua kei te uru mai ngā waka taua. Me te aha he rā tino nui tēnei mō te hunga hoe waka. I tīmata tēnei rā nui mō rātou i te ata nei i te karakia, nā i reira tō mātou tangata a Roihana Nuri. Ma rātou i hiki, hiki te mana me wā rātou nei ihi, ā, ka tū pākiri ai tātou i mua te ao. Mātou nō Tauranga Moana, ā, i mauria mai te waka o Takitimu ki konei, kia whakanui i tēnei kaupapa. Tokohia ngā kaihoe kei runga i tō waka? 60. 60 ngā kaihoe, engari 40 e hoe, e hoe ana i te wā kotahi. Ki runga i te aurere, he, he tekau, he 20, tekau tamariki, nā, ko ngā, mō rātou nei, Haki. Ā, haki ka, ka whiu atu. Koinei he tauira o te ihi me te wehi o te ao Māori ka rangona e te ao hei te wā tau atu ai ngā waka Māori ki te tumu herenga waka o Tāmaki Makaurau. Kei te heke tātou ki te, ki te vaera, te maritime, o te hoe waka, hei huakina mai i tō tātou nei whutupōro o te ao. Nā, nei ngā whakaahua o te wā e te iwi, mai tō mātou waka topatopa, kei te uru mai ētahi o ngā waka taua ki roto i te wahapū o Tāmaki Makaurau hei whakarewa ake i te whakataetae ipu whutupōro o te ao tū. He tangata hoe waka koe, pēhea ngā whakaaro i tēnei wā i a koe e mātakitaki ana i ngā waka nei? Tēnei pea ka hoki aku mahara ki te wā me kī o a tātou mātua tūpuna me kī i te kitenga mai o tētahi āhuatanga pēnei, ka ara mai me kī te mataku tā te mea he ope tauā tēnei kei te tau mai ki runga i tō rohe. Engari i tēnei wā tonu kua, kua tīnihia tērā whakaaro, anā ko te rangimārie tērā kei te āmio haere ana i tēnei wā tonu. He, he kitenga miharo rangatira rawa atu. He rawe tēnei mō tātou o te iwi Māori, nē rā Pāora, i te mea kei te kitea tātou me ā tātou tikanga e te ao whānui. Kitea e te piriona tangata i tēnei rā, Scotty, kei te whakaatu, whakaaturia e tātou te iwi Māori te otinga atu o ā tātou pūmanawa ki te ao e titiro mai ana. Ātaahua ana, koirā te, te tūhoetanga i roto i te waka hei tohu i te rangatiratanga o te rā. Kia ora anō rā koutou katoa, mehemea kātahi anō koutou ka hono mai, kei te mātakitaki koutou i tēnei hōtaka ahurei a Te Karere mō te whakataetae ipu whutupōro o te ao. Nā, he whakaahua matawā tonu ēnei o ngā waka e tere kāroherohi ana i te Waitematā me ngā kau moana kātahi anō ka ū mai ki uta. He mahi tēnei i roto o Tāmaki Makaurau hei whakanui i te tīmatanga o te whakataetae. Nā, he ai ki ngā kōrero, 24 ngā waka, ko Te Aurere te ingoa o te waka e kite nei koutou i tēnei wā nei. E 600 katoa ngā kaihoe kei runga i ngā waka i te rā nei. Nā, e whā ngā waka i kawea mai ai e Tainui waka i roto i tō rātou rohe ki konei, ki Tāmaki Makaurau nei, mō tēnei o ngā whakarewatanga. Ā, me te aha, ko Te Aurere he waka nō roto o Te Tai Tokerau, nē rā Tūmamao? Āe, āe, kei runga i te waka o Te Aurere ko, e, kia, e 20 ngā, ngā tamariki, e, e mau ana i ngā, i ngā kara o ia whenua e tākaro ana i Te Ipu o Te Ao. He mea tautoko tēnei whakarewatanga e Te Puni Kōkiri, Paora? Kua kaha, kua kaha tautoko a Puni Kōkiri i, i ō tātou hapori Māori i roto i ā rātou mahi i tēnei rā. ā, he, he, ā, me te tautoko nui a, a tō mātou Minita, a Pita Sharples i, i ngā mahi ātaahua a tō tātou iwi Māori. Mm. Me kōrero pea tāua mō te moni nui me te wā nui kua whakapaua ki tēnei kaupapa, he whai hua? Kua tino whai hua. Kei te kite mai te, te, ngā iwi katoa o te ao, ā, he iwi whai mana, kei te kite mai, ā, ngā iwi o te ao i, i ngā taonga ātaahua tō tātou iwi Māori, ōna mahi toi, ōna waka, ōna haka, Āe, ātaahua. Pēhea tātou e mōhio ai mēnā rā i angitū tēnei whakataetae? Ā, ki te, ki te kima i te ao, kua, kua kite hoki ahau i tēnei rā i roto i te niupepa Herald a Bernard Lapasset e kī ana ko te hononga o te Māoritanga me te whutupōro, ka mōhio, ā, mā te, mā te, mā taua hononga rā kua mōhiotia te ao, ā, he, he, kua angitū te whakataetae ki roto i Aotearoa. Me te aha, ki te titiro tātou ki ēnei whakaahua nei, te āhua nei kua angitū kē, nē rā, titiro ki te tokomaha kua tae ake, titiro ki te mahi ātaahua a te iwi Māori e. Whai nō reira te iwi nau mai hoki mai ki tēnei whakapāhotanga motuhake a Te Karere i te whakarewatanga o te whakataetae ipu whutupōro o te ao. Te āhua nei i tēnei wā nei, tūmamao kei te whakarārangi mai ngā kaumoana ki te haka. Āe, me kī, ko tōna tikanga ko, ko te, te ingoa o tā rātou haka ko E Kau ki te Tai. E tino rongonui tēnei haka i roto i a tātou o Ngāpuhi, koia tētahi o ngā, me kī, te karakia i tākina e, e Kupe i tana taenga mai ki konei ki Aotearoa, tana hokinga atu ki Hawaiki me te whāki ki, ki tana mokopuna a Nukutawhiti, koinei te karakia kia tau mai te waka o Ngātokimatawhaorua ki te wahapū o Hokianga, ā, ka tika rā Tērā haka hei whakamahinga mā ngā hō, mā ngā hōia moana. E hoa, he pātaka mātauranga hohonu koe, he pātaka mātauranga hohonu koe. Paora, e ono wiki te roa o tēnei whakataetae. He aha ngā momo mahi ka kitea, ka mahia rānei i roto i te ono wiki e tū mai nei? Koinei te tīmatanga. Ka, ka tika hoki kia tīmata ki konei, ki roto i a Tāmaki Herenga Waka, te tāone nunui o Aotearoa. Hoi anō, i roto i ngā wiki e ono kei te tū mai, he 1,000 Ahurei, kaupapa ngahau ka tū ki ngā tōpito katoa o te motu. Ana, hei tauira, kei, kei roto i a Whāngarei ko te, tētahi whakaaturanga toi Māori ka tū ki reira, ko te pā Māori ka tū ki roto o Taranaki. Ā, he 100 ngā momo kaupapa ahurei ngahau a te Māori ka kōkiritia i roto i ngā, ngā wiki e ono ka tū mai nei, me te waka Māori ka tū ki te wāpu a Tāmaki Makaurau a te marama o Oketopa. Mm, ka rawe, ka rawe. Me te titiro iho ki ēnei whakaahua e te iwi e, maru ana te papa i te tini ngerongero o ngā tāngata katoa o rātou e hiahia ana ki te mōhio tū, ko wai katoa i roto i tēnei whakataetae. Kāre e kore ko te kapa Ōpango. Kāre he mea i tua atu i a rātou. Arā ngā kōrero i kī pēnei ana, ā, ko te kapa Warapi tērā katoa. Oai, oai, Ingarangi. I te whiringa, i te whiringa whānui, tērā ka kitea ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Ā, tā te mea koinā me kī, ā, te tīmatanga mai o ngā pū nui ki te tuki ki a rātou anō. Nō reira, ā taua wā, ka, ka mōhio tātou i te otinga o ngā whiringa, ā, whā, whāiti, ā, ka kitea. Ka pōpango nei, Paora. Well, kotahi tāra i runga i te, te timu a Hāmoa, tērā whakapapa o āku tamariki. Kia ora rā kōrua, Paora Tū, tēnā rā kōrua, me te mihi tonu ake ki a koutou i hono mai. Ka waiho iho mā ētahi whakaahua o te whakarewatanga o te whakataetae i Tāmaki e whakatepe ngā mahi a te karere i tēnei rā. Engari mātaki tonu mai i te reo tātaki ko te tīmatanga noiho tēnei. Tūrou, Hawaiki!